Om Mahur Déwi Kunti. Ané ketimbang Mahur. Ayu Maha Brahmana Malada. Inggih, sampunang sakadi Ratu Maha Brahmana Ratu Nandang. Lima anak ulun. Inggih, lelima puniki putra putra titiang. Ikang pangulu wéhakna irahayan pangulu. Punika sané ngobang punika jani urakunan panjang ratu. Panganika raksa. Mangdéné pungkasa pun raksa. Om Ibu Mami Sang Tamu. Kami iki papedah. Waning tan pada lawan papaning Brahma, pada papaning Wangah. Malah titiang nénten ring papedah, ring papedah. Madyan sangan sang tamu mangké teka ring grahani. Adi tamu. Titiang pada nyidayang tamu sané mangké. Ong sepanika. Larisaning ulun manah. Ira larisaning ulun manah. Oh, diapin manah satus muang yan maluang. Pinake manulun. Punika jaga angenan. Unang tumami manyangaken bukan ulun. Sawanika lan titiang naik turun. Naik. Ban wus katon nika lekasnya dening ulun. Paling sampun kantun pisan pidabdabipun antuk titiang. Wenang ngamati raksasa. Yang prasida ngumang-umang raksasa. Mangkana uling Déwi Kunti. Asapunika daging atur titiang. Oh, kirang sang brahmana rumus Déwi Kunti. Kalih kedah tingkil nénten prasida sang brahmana. Wén arah nira, anak nira sang. Ki Aqua lu, iku Aqua niki. Katulunganing lara sang brahmana. Iya, enggak, enggak, enggak. Ring sumangdening. Ah, itu. Enggak lo, enggak lo. Niki kok. Ayo. Minum, minum. Minum, minum. Yén nanan ikang sekolah. Raris kacumawisan. Ajeng-ajeng aja. Apa kena rikang raksasa? Sané jaga cawisan ipun raksasa batu. Winawaning kang wangtaning cakra mandala. Sané kapraya jaganing sané wonten ring panegarané cakra mandala. Aku misi. Kedulungan daging punika ampun. Maisa. Taler kedulungan daging kepungkur. Sarwan daja. Taler sarwa. Tahu ini. Pana sarwa madya. Sarwa madya ini rumah. Matulur mati mangsa saha. Udah, udah. Udah, udah. Udah, udah. Olah-olahan. Winawa mareng Yamuna. Ikahanan ikang raksasa waka. Wonten tengah ipun ki raksasa waka. Lumampah Sang Bima tumuluraken ikang sekul tadahania. Iri koros memuarti wetenan ida Sang Bima. Kelerotin aja-aja.